Kucing yang suka dikasih wet food seperti ini biasanya mulutnya bau loh. Tapi tenang aja, ada Dental Cat yang bisa mengatasi permasalahan mulut kucing. Permasalahan mulut kucing disebabkan oleh virus dan bakteri. Dental Cat ini dibuat dari bahan-bahan alami dan aman untuk anabul. Selain bau mulut, bisa juga mengurangi plak, menjaga kebersihan gigi, dan memberikan nafas segar. Teteskan Dental Cat sebanyak 3-5 tetes. Ulangi 2-3 kali dalam sehari. Untuk mengobati radang gusi, infeksi gigi, dan juga sariawan bisa banget. Jangan sepelekan kesehatan mulut anabul ya. Ayo sediakan Dental Cat ini untuk anabul di rumah. Check out-nya di keranjang kiri bawah.